Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ February ha pa 5 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 32 maˬ ka naˉ 28, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 32 ka naˉ 28. Oˇ htaˇ chaw oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ nawˬ htaꞈ Yaˍkoˆ tehꞈ maˇ g'a k'awꞈ kuˬ. Nawˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ behˇ daꞈ leh g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'a ghaiˇ ca yuˬ-oꞈ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ shaˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ ve Napoleon Hill yawˇ awˬ lawn maˍ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ca henˇ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e na nyi ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ dawˇ law taˍ kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ nyi pawˆ g'a coˇ caˇ ve le. Dawˇ law taˍ kuiˬ lo maˇ gaˬ ve lehˬ, hk'aˬ nyi pawˆ maˇ te ve htaꞈ pa taw le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ ca mui henˇ la ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ nyiˇ pawˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ shehˆ pawˆ, awˇ pawˆ, ngaˇ pawˆ, 10 pawˆ, 20 pawˆ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ nyiˇ ceuˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ k'oˆ ve, Maˇ heˆ awˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, dawˇ law taˍ kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon yawˇ g'a coˇ caˇ tuˬ ve lehˬ, teˇ pawˆ aꞈ kehˉ yawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yawˇ dawˇ law taˍ kuiˬ lo maˇ gaˬ ve lehˬ, yawˇ teˇ pawˆ-ehˍ kaꞈ maˇ te ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Maˇ hpehꞈ g'a hehˉ neˬ chi hk'e-aw tehꞈ k'oˆ htaˇ, shaˍ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, yoˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ te sheˍ htaˇ kaꞈ, aˉ chi ngaˬ maˇ te g'a hehˉ, aˉ maˇ hpehꞈ taˍ hehˉ, chi hk'e k'ai la hehˉ, oˇ hk'e k'ai la hehˉ k'oˆ ve, maˇ te-a sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ htaˇ kaꞈ, maˇ hpehꞈ hehˉ tehꞈ yawˇ dawˇ ve pa taw maˇ te leh, maˇ hpehꞈ la ve awˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hpehꞈ taˍ tehꞈ maˇ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o hk'e leh, teˇ pawˆ aꞈ kehˉ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ awˇ pawˆ yawˇ g'aˇ hteꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ coˇ caˇ leh te ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo, chi ngaˬ te tuˬ yoˬ, ngaˬ te ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Paw la htaˇ kaꞈ hkui sheh laꞈ sheh maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Neˇ Vucic tehꞈ meh ve k'o, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, hkui sheh kaꞈ maˇ cawˬ, laꞈ sheh kaꞈ maˇ cawˬ. Hkui sheh ehˉ k'o a pehˍ ehˉ hk'e le chi g'eˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ nyi ma hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ la g'a ve maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve hk'e le. Nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon tawˇ yaw leh maˍ paˍ sheˆ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, te gaˇ kaꞈ maˇ g'a te sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, heuˆ gaˇ kaꞈ maˇ ca sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui maˇ te ve ceh, ngaˬ hui maˇ coˇ caˇ ve ceh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la g'a mehˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve cawˬ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ keu taˍ leh te ve chaw coˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a hpehꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ce awˬ meh lehˬ, Yaˍkoˆ tehꞈ meh ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ juˇ maˍ k'oˆ laˇ k'o, awˉ lawˉ peuˇ lehˬ Yaˍkoˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ puˍ lonˉ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'e le, yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo yaw htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a taˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ awˇ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ kaꞈ 12 g'aˇ cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, yaˇ miˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, paw sha jaˇ ve awˬ bon g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve, yawˇ g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ, maˇ hpehꞈ maˇ cuˇ, hk'a g'a te yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le, yawˇ te ve hk'e le kaꞈ g'a kaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ taw Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi k'o, maˇ hpehꞈ la g'a k'oˆ ve awˬ lawn chi maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ awˬ lawn ngaˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, yawˇ lehˬ awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ yaˇ cehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. K'o, yaˇ cehˬ k'a k'oˆ ve chaw teˇ geh yawˇ uˉ peunˍ hk'aw chehˇ a ve a, tawˆ la htaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh tawˆ la maˇ g'a leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tawˆ la ve pa taw, yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve, awˬ viˉ paˍ lonˉ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te awˬ viˉ paˍ lonˉ ve aˉ yanˇ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi ve hk'e le. Iˉsawˇ chi heh puiˉ heh hpfuhˆ caˇ ca caˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, teˇ nyi htaˇ yawˇ ca caˇ k'awꞈ la leh awˬ meuꞈ jaˇ leh Yaˍkoˆ geh lo nawˆ shiˍ teˇ hkehˇ htaꞈ awˬ viˉ paˍ ve aˉ yanˇ maˇ pehꞈ laˇ k'o maˇ caꞈ laˇ k'oˆ leh, awˬ viˉ paˍ ve aˉ yanˇ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ lawˬ taˉ ve yoˬ. Nawˆ teˇ hkehˇ te pa taˉ ve yoˬ. Oˇ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ, awˬ viˉ paˍ ve aˉ yanˇ aˬ htoꞈ ma te yaꞈ pehꞈ, awˬ viˉ paˍ aˉ yanˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh mawꞈ k'aw yaw baˬ ve ceh Iˉsawˇ kaꞈ le. Awˬ to peuˇ hk'a leh kanˉ hk'a dehꞈ te leh aꞈ daꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ aw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yaˍkoˆ nawˆ shiˍ teˇ hkehˇ awˬ chiˇ uiˍ teˇ hkehˇ te leh awˬ viˉ paˍ ve aˉ yanˇ g'a tuˬ mawꞈ k'aw te leh awˬ lawˉ peu sha hpawˇ yuˬ g'a taˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e te g'a taˉ ve pa taw, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ gaˬ la leh k'o, awˬ pa Iˉcaˆ mawˇ la ve teˇ yanˇ, Iˉsawˇ htaꞈ awˬ pa awˬ bon naꞈ piˇ-a tehꞈ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o, awˬ viˉ paˍ lehˬ awˬ pa geh ve awˬ bon shehˆ pun nyiˇ pun g'a leh awˬ nyi paˍ lehˬ teˇ pawehˇ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. K'o, awˬ viˉ paˍ ve htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pa awˬ hk'aˇ gu ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ bon chi ve awˬ Yaˍkoˆ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yawˇ ve awˬ e Reˍbeˍhkaˍ chi hk'a g'a-e te leh awˬ pa heˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ naꞈ piˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Yaˍkoˆ yawˇ g'a yuˬ taˉ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ laꞈ sheh te leh awˬ shinˉ piˇ laˇ ve maˇ heˆ aw. Mawꞈ k'aw te leh awˬ hkawˇ ceh te leh naꞈ laˇ ve bon naꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ biˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ k'o, Yaˍkoˆ yawˇ awˬ yanˇ gaˬ leh yawˇ ve awˬ aˉ shuˍ paˍ, yawˇ ve awˬ aˉ hpaˇ naˉ, awˬ e ve awˬ nyi paˍ geh lo yawˇ k'awꞈ gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ nyi ma Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ leh heuˆ gaˇ jaˇ ve, ca taw maˇ muiˬ ve yoˬ. Suhˍ hk'awꞈ muiˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ k'awꞈ toˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ puˍ chi Laˍbaˍ chi yawˇ htaꞈ awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ awˉ lawˉ piˇ ve law. Ca pa taw awˬ nyi ma yawˇ maˇ g'a sheˍ, oˇ ve k'awꞈ g'a tuˬ k'o, suhˍ hk'awꞈ, suhˍ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh maˇ suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ muiˬ ve, 14 hk'awꞈ maˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ muiˬ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yawˇ heuˆ gaˇ ve Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh hk'a g'a te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ kaꞈ maˇ muiˬ ve awˬ pawˆ kaꞈ mawˬ, awˬ hk'awꞈ kaꞈ mawˬ laˇ-oˬ. Miˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ laˇ-oˬ. Chi pa taw yawˇ chehˇ kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ k'oꞈ-e yoˬ te leh awˬ puˍ geh teˇ pawˆ yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ k'awꞈ pehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ naˆ-ehˍ ve, aˉ chi ehˉ bvuhꞈ tcuhˆ-ehˍ ve, chi hk'e le ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ heuˆ leh awˬ hk'aw leh, maˇ awˬ ve hpehꞈ jaˇ. Yawˬ ehˉ k'o hpuˉ-ehˉ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ, aˉ chi k'o bvuhꞈ-ehˍ maˇ cawˬ ve hk'e teˇ hpaˍ le, yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ chi ve htaꞈ k'awꞈ pehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ awˬ puˍ ve yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ chi yawˇ ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, bvuhꞈ bvuhꞈ hkawˇ hkawˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ lo bvuhꞈ bvuhꞈ hkawˇ hkawˇ hk'e le ve aˉ taˍ teˇ hpaˍ ca tawˍ piˇ leh, oˇ kaˬ lo awˬ shawˍ chaw ve teˇ hpaˍ paw la ve yaˇ chi bvuhꞈ bvuhꞈ hkawˇ hkawˇ tiˉ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ puˍ geh ve yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ ve tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Yaˍkoˆ chi yawˇ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te taˍ leh, ngaˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, yawˇ awˬ puˍ geh lo yawˇ g'a cawˇ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yuˬ hk'awꞈ veu laˇ leh, awˬ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, Yaˍboˆ k'oˆ ve iˉ kaˆ lawˬ paˇ, Yaˍboˆ lawˬ chi hk'aˬ hk'e ve iˉ kaˆ lawˬ le tehꞈ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ co k'o Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hpehꞈ ve lawˬ le. Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo haˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a behˇ daꞈ ve, g'aˇ hteꞈ behˇ daꞈ ve maˇ hpehˇ. Chi pa taw mvuhˇ htiˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ maˇ hpehˇ. Chi pa taw ciˉ hpehˇ laˇ k'o, mvuhˇ htiˇ laˇ yoˬ k'ai yoˬ k'oˆ ve k'o, nawˬ ngaˬ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve ceh ceh ngaˬ maˇ hpehˇ k'oˆ ve le. K'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le tehꞈ na nyi htaˇ, Yaˍkoˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ htaˇ, chaw oˇ hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ htaꞈ Yaˍkoˆ tehꞈ maˇ g'a k'awꞈ kuˬ. Nawˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ g'a k'awꞈ kuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ behˇ daꞈ leh g'aˇ peuˬ. Yawˇ behˇ daꞈ ve chaw awˬ nu chaw maˇ heˆ law. G'uiˬsha hpehꞈ ve law. G'uiˬsha kaꞈ behˇ daꞈ g'aˇ peuˬ. Yawˇ G'uiˬsha geh aˬ htoꞈ ma ve lawˬ yuˬ le. Ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve. Ca taw yawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ bon naꞈ piˇ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh chi ve htaꞈ yawˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ hk'ai kaꞈ, yawˇ heuˆ gaˇ ve g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a maˇ cuˇ, maˇ g'a maˇ hpehˇ, awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve hk'a g'a ca yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ve htaꞈ nyi leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ tuˬ le. Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon htaꞈ hk'a g'a ca yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ, ngaˬ hui paˉ lo biˇ lawꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, g'a keunˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca ve htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Yaˍkoˆ chi yawˇ awˬ viˉ paˍ ve awˬ shinˉ g'a tuˬ awˬ pa geh heˍ taˉ leh hpaw-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ haˉ oˇ kaˬ lo yawˇ zaꞈ ve teˇ yanˇ, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma lo goˬ lonˉ ce la leh, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, oˇ ve lehˬ chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve law tehꞈ yawˇ shiˍ leh, yawˇ nawˇ la htaˇ yawˇ uˉ geh te zaꞈ ve haˉ pui oˇ ve htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ leh, hteˇ k'o k'o tuˉ tanˇ ve k'o lo naˉ tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha ca ve yoˬ. Oˇ hk'e te ca ve pa taw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Ngaˬ nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ mvuhˇmiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la htaˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi Yaˍkoˆ awˉ lawˉ peuˬ yawˇ G'uiˬsha ca ve, G'uiˬsha tuˉ tanˇ ve, G'uiˬsha geh ka tiꞈ te ve, ngaˬ k'awꞈ la ve, mvuhˇmiˬ awˬ lo gaˬ la htaˇ teˇ chi pun teˇ pun nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve teˇ maˬ pa taw, yawˇ hk'a leh chaw heˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh g'a hpaw toˇ a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, hk'aw gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve pa taw, yawˇ paw sha la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˍkoˆ k'oˆ ve awˬ meh awˬ chaw heˍ paˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve hk'e le, heˍ aˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te aˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ ca ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve leh G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ hk'a dehꞈ te taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ hk'a biˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ bon ceh lawˬ chehˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, chaw teˇ g'aˇ yawˇ a yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, teꞈ chiˉ maˇ te k'oˆ leh teꞈ chiˉ maˇ g'a naˉ, Yaˍkoˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te k'oˆ leh awˬ viˉ paˍ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ te k'oˆ leh hpehꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ pfuhˍ ve mawˇ yawˇ ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ te k'o hpehꞈ la tuˬ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw maˇ te k'o maˇ g'a. Coˇ ve awˬ coˇ caˇ awˬ g'a coˇ caˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui puiˉ jaˇ shiˍ jaˇ cheuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Awˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha htaꞈ ca ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui coˇ caˇ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui hpawˇ lo g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ taˇ leuˉ le. Ngaˬ hui hk'aˬ ma chaꞈ chiˆ kuiˬ ve, hk'aˬ ma g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, hk'aˬ ma venˇbaˆ uiˍ g'aꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ taˇ leuˉ. G'uiˬsha yehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to hk'e yuˬ law k'o, yawˇ htaꞈ tcuhˍ laˇ ve aˉ chu chi htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ geh shehˆ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ lawˬ hkawˉ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve, Ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ ve awˬ bon maˇ la ve yoˬ tehꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 12 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e le. Yaˍkoˆ yawˇ hpaw toˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ heˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Yawˇ awˬ hk'aw leh awˬ pa ve geh maˇ g'a chehˇ leh g'aˇ i g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ htawˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te pa taw, Yaˍkoˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ pa taw, Yaˍkoˆ chehˇ taˍ ve awˬ puˍ Laˍbaˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ sha k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hpawˇ lo hk'aˬ ma g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ ma te yaꞈ te hpiˆ taˍ kuiˬ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hoˆ beh taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ cawˬ ve pa taw, g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, yaꞈ kuiˬ hpiˆ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha yehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha geh lo g'a taˍ ve awˬ bon ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 32 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo le, ka naˉ 24 te leh k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ chaw oˇ ve ngaˬ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ, mvuhˇ htiˇ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˍkoˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve ceh ceh ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ hpehˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve ceh ceh ngaˬ maˇ hpehˇ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve chaw a shu law le k'o, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. K'o, awˬ bon oˇ ve htaꞈ Yaˍkoˆ hk'aˬ hk'e te g'a ve le k'o, G'uiˬsha maˇ hpehˇ k'ehˆ k'ehˆ te leh k'uˉ tiˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ. G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon, G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve chaw k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e ve chaw g'a ve le k'o, G'uiˬsha maˇ hpehˇ k'ehˆ k'ehˆ te leh k'uˉ tiˍ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve. K'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ k'uˉ tiˍ a k'o, hk'aˬ hk'e te k'uˉ tiˍ tuˬ le? K'o, G'uiˬsha k'uˉ tiˍ a ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ tiˉ kaꞈ G'uiˬsha a ceh tiˉ cuˇ a ve, G'uiˬsha a ceh tiˉ k'uˉ a ve, G'uiˬsha kaꞈ, G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ hpaˆ ve, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve, Chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaˍkoˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'uˉ tiˍ a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'uˉ tiˍ a tuˬ, G'uiˬsha paˇ neˇ lo chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ lawˬ hkawˇ ve k'o, Yaˍkoˆ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaˍbehˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha paˇ neˇ lo k'ai, G'uiˬsha paˇ lo chehˇ taˍ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'uˉ tiˍ a taˍ. Awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve ceh ceh G'uiˬsha k'uˉ tiˍ a taˍ. G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ la g'a htaꞈ pa taw maˇ hpehꞈ ve le k'o, ngaˬ hui maˇ te ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ g'a ve oˇ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'e le hpehꞈ la ve k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve k'o, hpehꞈ la maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la g'a ve law. Awˬ viˉ paˍ maˇ heˆ kaꞈ awˬ viˉ paˍ ve a chehˇ kuiˬ htaꞈ g'a ve, awˬ viˉ paˍ maˇ heˆ kaꞈ awˬ viˉ paˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve le. Yawˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve, haꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ g'a ve, yawˇ loˍ cawˇ ve ceˇ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ kaꞈ g'a ve, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve, chi hk'e te g'a tuˬ awˬ pon Yaˍkoˆ aˬ htoꞈ ma te law le, G'uiˬsha htaꞈ k'uˉ tiˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ k'uˉ tiˍ taˍ leh G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui g'a cawˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a g'a-e ca ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'awꞈ g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'a g'a-e ca yuˬ puiˉ tuˬ, Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a ciˉ g'a henˇ yuˬ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh k'uˉ tiˍ taˍ leh G'uiˬsha paˇ neˇ lo chehˇ taˍ leh G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ coˇ caˇ puiˉ ve, kanˉ te puiˉ ve, hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve, tawˍ daꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon nawˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ ngaˬ hui kanˉ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a maˇ kuiˬ htawˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ yehˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ciˇ taˍ ve mawˬ tawˍ kaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu g'a piˇ g'a yawˬ g'a yawˬ g'a shaiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, jeˬ cha vaˇ cha ve chaw htaꞈ te leh jeˬ poˬ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha paˇ neˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ k'uˉ tiˍ taˍ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ maˇ g'a mawˬ tuˬ le naˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, g'a hpehꞈ la ve hk'a peuˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve a naˬ a gawˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve hk'e, nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ, a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ chehˇ ve hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha geh jiˇ laˬ htaˇ, yawˇ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'a biˇ naꞈ piˇ sheˍ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ la biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ nawˬ mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la leh caꞈ laˇ taw laˇ ve pa taw, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ka tiꞈ yeˬ daꞈ leh, G'uiˬsha k'awꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ puiˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yaw yaˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve g'a chehˇ g'a dawˬ ve, yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la ve, uiˍ la kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ leh, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, te yaˇ ve venˇbaˆ maˇ jaˇ htawˇ, G'uiˬsha k'aˍ ve hk'aw, nawˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, dawˇ sha leh ve piˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ Yeˍsuˆ laˇ ve lehˬ, hteˇ cawˇ ve chaw awˬ pon maˇ heˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw hui htaꞈ k'awꞈ tuˬ paw laˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ nawˬ yaw tuˬ yoˬ. Nawˬ a loˍ tiˉ te leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ, pa daꞈ ve hk'a peu-eˬ te chehˇ laˇ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te lo, htaiˍ hk'awꞈ ve bon shinˉ nawˬ pon yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ Yeˍsuˆ laˇ ve lehˬ, hteˇ cawˇ ve chaw awˬ pon maˇ heˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw hui htaꞈ k'awꞈ tuˬ paw laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, chi beuꞈ venˇbaˆ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ nawˬ yaw tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ